Kio? Mi? Kiel mi fartas? Mi fartas bone, dankon pro la demando. Kiel vi fartas? Bone? Bone. Hodiaŭ mi volas paroli iomete pri la latina lingvo, kaj fakte lastatempe mi eklernis ĝin nur iomete per la kurso ĉe Duolingo.com, kaj mi volas paroli pri io kion mi eltrovis pri ĝi dum la kurso. Unue, kiam mi estis junulo, mi lernis frazon en la itala. Kaj la frazo estas veni, vidi, vici. Kaj mi prononcis ĝin tiel kiel mi lernis ĝin. Veni, vidi, vici. Sed dum la unua leciono aŭ la dua, mi ne memoras, la vorto sur la ekrano estis vo-i-ro, vir. Sed la registrita voĉo diris wir. Anstataŭ v, ŝi diris w, wir. Kaj mi tuj pensis al mi mem, kio la simio? Mi pensis, kial ŝi diris wir anstataŭ vir? Ĉu mi dum mia tuta vivo diraris tiun frazon, veni, vidi, vici malĝuste? Do mi tuj devis esplori la aferon, kaj post iom da esploro mi eltrovis ke ekzistas fakte du latinaj elparoloj aŭ elparolsistemoj, mi ne scias. Kaj fakte la elparolo kiun mi lernis, kiam mi lernis la frazon veni, vidi, vici, estas la eklezia elparolo aŭ la itala elparolo. Kaj fakte la latina lingvo estas la oficiala lingvo en la Sankta Seĝo de la katolika eklezio en Romo. Kaj fakte ili parolas la latinan per la itala elparolo, kiu havas sencon, ĉar la katolika eklezio estas en Romo, en Italio, kie oni parolas la italan denaske, do tio tute havas sencon. Sed evidente la vorto kiun mi aŭdis, wir, estis elparolita per alia elparolo, kaj tiu elparolo estas la klasika elparolo. Kaj fakte estas debato pri la du elparoloj nuntempe, pri kiu elparolo estas la plej bona aŭ la plej taŭga por la nuna tempo. Se mi diras la frazon veni, vidi, vici uzante la klasikan elparolon, ĝi sonos tiel: veni, vidi, vici. Kaj tio sonas tiel strange al mia orelo, ĉar mi ĉiam aŭdis kaj diris veni, vidi, vici. Do estas iomete strange al mi, sed mi spektis plurajn videojn aŭ filmetojn en YouTube, kaj unu fidinda fonto estas, mi ne konas lian nomon, estas ulo kiu havas multege da sciaron pri la afero, kaj fakte li diras ke la plimulto da latina parolantoj fakte parolas la lingvo per la klasika elparolo nuntempe. Krom la katolika eklezio, evidente laŭ tiu ulo, la plejparte ĉiu latina parolanto uzas la klasikan elparolon. Tio estis malfacila diri. Kial? Mi ne scias. Mi provas plivastigi mian vortostokon, do mi devas streĉi min. Ĉu tio estas la ĝusta vorto? Mi ne scias! Sed ĉiuokaze. Do laŭ lia credo, mi supozas ke mi daŭrigos mian lernadon de la latina same, uzante la klasika elparolo, uzante la klasikan elparolon, mi supozas kun la akuzativo. So mi simple volis paroli al vi pri tio. Mi trovis tion interesan kaj
sciis pri tio antaŭe. Mi preferas la eklezian elparolon, mi preferas la mi preferas diri veni vidi vici anstataŭ veni vidi wiki, kiu sonas strange al mi. Sed ĉiuokaze mi supozas mi devas ĉesi nun, ĉar ŝajnas ke mia lingvo kapablo, mia parolkapablo fariĝas pli kaj pli malbona. Dankon por spekti. Mi fakte planas fari alian filmeton pri mia malantaŭa korto, kaj eĉ la antaŭa korto kaj la arbo en la kortoj. Ĉar mi ne fakte parolis sufiĉe pri la arboj, mi devis ĉesi tro frue. Se vi ankoraŭ ne spektis ĝin, vi povas fari tion nun. Mi metos ligilon en la priskribo sube, kaj eble vi vidos ligilon sur la ekrano, eble tie. Dankon por spekti, please bonvolu subskribi mian kanalon, kaj mi vidos vin ĉiujn en la venonta filmo. Ĝis